رضا رب العباد. صاحت الدنيا عليه: كيف تنسى ذكرياتي؟ قال: لا أبغيك دارا. ВаллахӀи, эццо чӀогӀа хьал хийцалур ду аьлча адам тешар дацара. Просто цӀенош, цӀенош, ца цӀенош массо а нисдара. Уггар чӀогӀа цхьаммо оху, цхьамме дас мацара Жамал, Жамал, АллахӀ реза хуьлда шуна, Дала сий дойла шуна. Эццахь куьг мел тоьхча, АллахӀ, Дала иттуш чӀогӀа дӀадекъийла аша мел динарг. Вай хӀума дина а дац чу. А так, Дауд, кхидӀа а бохург яц, боьцу хьа, дӀаделий. Чо бен, бай, цо.